Blung hlâo kâo bơni kơ Ơi Adai, kâo dŏng asăp pơhiăp nao hăng kơ ƀing gih. Ơ met nong hăng ayŏng adơi, ană plơi pla, kâo hơi, anăm ƀing gih huĭ Yuan sat dơ̆ng tah. Kâo srăng phat kơđi kâo hăng Yuan wơ̆t ană Đêga Jrai ƀai ƀing ta. Sa soh koh đôč kâo. Kâo ƀu klĭ ƀâo mơ̆. Kâo ƀu pơdjai mơnuih ôh. Laĭ kâo pơdjai mơnuih. Klĭ ƀâo mơ̆ arăng sa soh koh đôč kâo. Kâo ƀu huĭ ôh. Kâo đaŏ kơ Ơi Adai. Hiam tơpă. Hiư̆m ƀing ta laĭ, ƀing Yuan wơ̆t ană Jrai ƀai ta laĭ kâo klĭ ƀâo mơ̆ sa soh koh đôč kâo. Kâo đaŏ Ơi Adai jing hiam. Hiư̆m đơr kâo, plô plĕč lĕč dar kâo. Ră anai, kâo nao ñu jak kâo nao. Nao phat kơđi gơñu pơ čar Mi anŭn. Ƀing ta thâo, kâo nao, ñu nao ñŭ ia, ba nao tuč hăng phui lĕ. Kâo ba nao ƀing Yuan wơ̆t Jrai sa soh koh đôč kâo laĭ kâo klĭ ƀâo mơ̆ arăng. Kâo nao ba nao ƀing ta, ƀing Yuan hăng Jrai đơr klĕ kâo. Laĭ kâo klĭ ƀâo mơ̆ pơdjai mơnuih. Kâo nao ba, nao ñŭ ia, tơma pơphui lĕ. Truh pơ čar Mi. Jai hlơi, dua mơi Yuan wơ̆t Jrai sa soh koh đôč kâo anŭn. Jai hlơi. Ră anai, tơlơi dưi kâo laih, jai kâo. Jai kâo laih, kâo ƀu huĭ gơñu, kâo nao phat kơđi gơñu, truh pơ čar Mi. Truh pơ čar Mi dih, kâo nao laih. Kâo ƀu huĭ ôh. Kâo hăng tơlơi đaŏ, kâo ƀu huĭ Yuan, Yuan yang sat Satan. Kâo ƀu huĭ gơñu. Yua hơget kâo ƀu huĭ gơñu, kâo nao dưi phat kơđi gơñu, truh pơ čar Mi laih. Ñu sa soh koh đôč kâo. Tui anŭn ƀing ta hmư̆ ră anai, kâo nao phat kơđi gơñu truh pơ Washington DC. Tui anŭn gơñu sa soh koh đôč kâo laih, kâo ngă khua dua mơi kâo. Pơpă tơdah kâo ngă khua, kâo khua dong mơi kâo. Sang čŏk mơi pă, sang ia jrao mơi pă, tơhan mơi kâo. Lĕ pơčŭt brơi kơ ƀing ta, ană Jrai ƀai ta. Yuan pơčŭt brơi ta. Pơčŭt brơi kâo. Pơčŭt brơi kâo, čang pơdjai ană Jrai ƀai ta, Mi čang pơkra ană Jrai ƀai ta pơ sang Việt Nam, čang hmâo sang Ơi Adai, čang rơngai kơkuh pơpŭ. Pơčŭt brơi ană Jrai ƀai ta. Kâo čơdơ̆ng mơ̆ng plơi ƀing ta thâo laih. Kâo kơnơ̆ng kâo đaŏ Ơi Adai, kâo ñu pơdah păng phim ƀing ta thâo laih. Ră anai, ƀing ta thâo kâo. Kâo dưi nao phat kơđi gơñu laih. Pơ Washington DC. Pơ čar Mi anŭn. Ră anai kâo glaĭ pơ Việt Nam. Plơi pô kâo. Kâo ƀu huĭ Yuan sat Satan. Kâo iâu ñu Yuan yang sat Satan. Kâo kĭ sang Ơi Adai. Ră anai hmâo laih sang Ơi Adai. Sang Ơi Adai kâo kĭ kơ ƀing hmâo mơnơ̆ng hĭng Yuan hăng Jrai kâo. Sang Ơi Adai kâo kĭ. Kâo nao phat kơđi abih bang pơ Washington DC. Abih bang kơ rĭm čar thâo kâo. Kâo đĭ pơ Washington DC. Tui anŭn ră anai, ta hmư̆ kâo dưi, kâo ƀu mlâo hĭng, kâo ƀu mlâo hĭng ană Jrai ƀai hăng Yuan yang sat Satan ôh. Sa soh koh đôč kâo. Kâo ƀu huĭ gơñu ôh. Tui anŭn ta hmư̆, ră anai, ta lăng dơ̆ng. Kâo bơni. bơni kơ abih bang kơ ƀing gih lăng hrăm hơbĭt kâo amăng hơdrăm hră đôč. Kâo sem ĕp kiăng ƀing ta lăng hră Mathiơ črăn 7 mơ̆ng jơlan 24 truh pơ 27. Tui anŭn ta lăng hrăm hơbĭt, kâo pơđŏk brơi ƀing ta hmư̆ lăng anai. Akŏ ñu dua čô mơnuih pơdơ̆ng sang. Ta hmư̆ lăng anai dua čô mơnuih pơdơ̆ng sang. Hlơi pơdơ̆ng sang dua čô, ñu yeh anai ƀing ta hmư̆ klă čun. Kơ kâo đŏk brơi. Hlâo kơ čang sem ĕp, kâo iâu laĭ. Kâo kơkuh pơpŭ bơni ƀơi anăp Ih Khua Yang, Ih bŏ tơlơi khăp tơlơi pap. Ih thâo krăn pran jua tơlơi mĭn tơlơi mơnuih gŭ tŭ ƀă kâo. Ih săng ruah kâo mơnuih gŭ tŭ ƀă. Ƀing mơnuih rơgơi čang mlâo, ƀing mơnuih soh sat. Ƀing mơnuih rơgơi čang thâo mlâo. Kâo mơnuih gŭ tŭ ƀă. Čang dơ̆ng ƀing tơlơi rơgơi tơlơi hluh kâo. Ƀing gơñu rơgơi amăng hơdrăm hră Ih laĭ laih. Ih pơtă brơi kâo rĭm čô gơmơi čang hmư̆ boh hiăp Ih. Ƀing rơgơi čang mlâo, yua kâo mơnuih mluk čang gơñu thâo mlâo hăng tơlơi rơgơi gơñu. Ƀing soh rơgơi, ƀing gơñu soh sat. Mluk. Tui anŭn čang gơñu thâo mlâo. Bơni Ơi Adai Ih thâo krăn laih kâo mơnuih mluk gŭ tŭ ƀă. Ih săng ruah kâo čang dơ̆ng đĭ mơ̆ng anai abih bang ană Jrai ƀe kâo čang mă bruă ha sa drơi jăn pran jua tơlơi đaŏ. Ih thâo laih amăng hơdrăm hră Ih pơdơ̆ng dua čô mơnuih pơdơ̆ng sang, pô rơgơi pơdơ̆ng lăk pơtâo, pô mluk pơdơ̆ng lăk lŏn čuah. Ih rơkâo tơlơi khăp pap mơ̆ng Ih, Ih pŏk pran jua tơlơi mĭn kâo čang pơtâo dơ̆ng pơblang, djơ̆ amăng hơdrăm hră ngă tui abih bang ană Jrai ƀe mơi čang dơ̆ng đĭ hăng tơlơi kơtang rơgơi khĭn. Ƀu hmâo huĭ ƀing ngĭn hyưt čang lĕ ƀu huĭ Yuan ôh, ñu rŭng răng gơmơi. Hăng tơlơi khăp mơ̆ng Ih pap, Ih djru brơi gơmơi. Mơ̆ng anai pơ anăp čang dơ̆ng đĭ, čang ha sa drơi jăn pran jua tơlơi đaŏ, tơlơi khăp gơmơi. Mơi bơni kơ Ih anăn Ih, hlâo kâo yua amăng hơdrăm hră. Kâo yang Satan găn gru mă klăp tơlơi mĭn kâo, hăng anăn Ih mơ̆n ƀu ƀuh đĕ. Brơi Yang Bơngăt Hiam bŏ blai wai lăng găn kâo kơnuk kơna. Kâo bơni kơ Ih anăn Ih, kâo jao anăn Ih pơklaih Yêsu Krist. Amen. Tui anŭn ta hmư̆ amăng hră anai ñu čih. Akŏ ñu dua čô pơdơ̆ng sang. Hlơi dua čô? Kâo hăng kâo pơdơ̆ng sang. Kâo mơnuih mluk pơdơ̆ng lăk sang, lăk pơtâo, kơjăp. Kâo rơgơi pơdơ̆ng sang lăk lŏn čuah, ƀing ta hmư̆ ƀu rơbuh čua, rơbuh ƀing anai anai, kơnung kơnăm. Ƀing ta thâo. Tui anŭn kâo đŏk brơi ƀing ta čang ta hmư̆ lăk hră 24. Hlơi pô hmư̆ hăng tui gưt kơ tơlơi kâo pơhiăp anai. Hlơi Yêsu laĭ kơ ƀing ta, hlơi Yêsu Mi ñu pơtă brơi laih ñu, Mi čih brơi laih hơdrăm hră anai, ñu pơtă brơi kâo rĭm čô ƀing ta hmư̆ hră anai. Yêsu jing Mi. Kâo ƀing pơdŏp ƀing ta. Ñu čih, ñu in brơi hră anai, ñu pơtă brơi kơ ƀing ta. Ñu hlơi pô hmư̆ hăng tui gưt kơ tơlơi kâo pơhiăp anai. Tơdah tui gưt hiăp ñu pơtă brơi kơ ƀing ta laih. Ñu kar hăng ha čô mơnuih rơgơi thâo pơdơ̆ng sang ƀơi anih lŏn kơjăp. Ñu mơnuih rơgơi pơdơ̆ng sang ƀơi lŏn kơjăp. Ta ƀuh laih hră anai. Hră Ơi Adai čih ñu ră hlâo kơ ƀing ta hơi. Yêsu jing ñu laĭ, Yêsu Mi laĭ brơi kơ ƀing ta, tơdang ta ƀu blah tah hăng tơlơi thâo toan, djai mơnuih Mi ñu jao brơi ta amăng hră Ơi Adai ñu in brơi ta, ană Jrai ƀe ta mơnuih đơi blah thâo ôh, djai mơnuih, djai Yuan ñu djai juă ta, či ƀuh anai. Anai ta laĭ anai, anai ta pơblah hăng boh hiăp Ơi Adai. Hră kâo iâu ƀing ta hră Ơi Adai đơ len. Hră boh hiăp anai ƀai mơčing. Laih anai mĕč anŭn agơn, blah teo dŏ ƀơi Việt Nam, hră anai mĕč. Kâo teo ba jing ñu ka năm tơ. Kâo iâu. Anai hră ƀai mơčing. Prŏng anai. Tơl ta bơni Ơi Adai ta mĭn lă anai dơ̆ng. Lan 25. Pơdơ̆ng lă lŏn sang ƀơi anih lŏn kơjăp. Anai ta lăng anai lan 25. Hmâo hơjan prŏng ia lip rơbŭ kơthel thut sang anŭn. Ñu ƀu rơbuh ôh, yua kơ ñu dŏ ƀơi anih lŏn kơjăp. Ta ƀuh lĕ. Angĭn rơbŭ kơthel tŏ, ia hơjan lip tŏ, anŭn tŏ, abih bang ia. Wơ̆t ia hơjan, abih bang rơbŭ kơthel. Tơjuh sang ƀu rơbuh ôh. Yua ñu dŏ lĕ anih kơjăp. Yua ñu dŏ ñu mă sang lĕ boh pơtâo. Ñu kơjăp, ƀu huĭ ôh. Hiư̆m ta đaŏ Ơi Adai, hiư̆m ta huĭ pô gơi dơ̆ng. Ta klĕ hiư̆m ta huĭ. Ta đaŏ Ơi Adai hiư̆m thâo huĭ lĕ. Hiam lĕ đaŏ Ơi Adai lĕ ƀu huĭ rơngu răng lŏn tơnah ană mơnuih ôh. Anai ƀing ta ƀlŏr. Tơ anŭn 1000 thŭn. Ia jan. Nghìn pah pañ rơbuh kơthel. Ta ƀuh lĕ ia lip. Mă lĕ lŏn čuah rơbuh. Ta ƀuh lĕ. Ta hmư̆ lĕ anai ñu lĕ lĕ. Lĕ hră anai. Kâo mă sang lĕ lŏn kơjăp lĕ boh pơtâo. Hăng Ơi Adai ƀu huĭ huĭ lŏn tơnah ană mơnuih kơ ƀing ta ôh. Kâo dưi nao phak kơđi ƀing ta pô ơi, pơ̆ng si pô čar Mi dih. Ră anai kâo lĕ kơ plơi. Pơpă ƀing ta pơ̆ng nao. Tơdah ƀing ta ƀu ngă kâo. Nao bĕ. Ƀing ta thâo ƀuh kâo. Kâo pơtô lĕ hră Ơi Adai yua tơnap ƀuh. Anai pơtô lĕ hră Ơi Adai kâo čang djai ƀing ta jing anai lĕ bĕ. Čang ta hluh kâo ƀu huĭ Yuan ôh, ƀu huĭ Jrai ôh. Kâo nao kơ Mi wơ̆t Mi thâo kơ kâo, rĭm čar thâo kơ kâo phat kơđi wơ̆t. Kâo nao preh lu lei lĕ wơ̆t tơm si kâo jrăk tơbang ñu ña kâo ñu Yuan anŭn. Kâo phat kơđi kơ Mi wơ̆t. Mi thâo kơ rĭm čar thâo kơ wơ̆t. Ña rĭm čar kơ čê kâo anŭn kâo răng dŏ lĕ wơ̆t tơm si. Abih bang čar kâo kơ Mi. Abih lăng ană tơhan kơ tui kâo. Lĕ mơi dua ayŏng adơi khủng bố, khủng bố dua mă el nao. Yua yua đuaĭ kơ, đuaĭ rong git nao. Kâo dưi phat kơđi wơ̆t ră anai kâo tŭm jơlan kơ ƀing ta čăt thâo hluh. Lĕ hră Ơi Adai. Lĕ hră Ơi Adai, dua mơi kơ. Kơ nao mă lĕ sang, ƀing gih čă tui, mă lŏn čuah, tơdah čă tui kâo kăn anai, rơngai ƀơi. Nghìn tô, hơget nghìn. Hơget ia, hơget jan, jan, čang lĕ anai jan, ƀing ta ƀu hluh tơnap đơi, Jrai. Lĕ hră anai čĕ. Jan, čang lĕ čung phong, čung phong jan, tapi kuang kuak kuai. Hơget ia, ia ñu ta lăng lĕ nao. Ană mơnuih ia, ană mơnuih čung phong rĕ ta. Ta ƀuh lĕ ñu čung phong rĕ ta. Ia, ană mơnuih. Nghìn kơ lĕ. Nghìn boh hiăp ta rơbuh kơthel, ñu pah pĕng Yuan prah preng ta anai, anai nghìn lĕ Yuan yang sat. Satan. Pah preng ta tơlơi đaŏ ta pơm plĕč lĕ ta, dơ̆ng đor lĕ ta, ñu taih lu li lĕ ta bral ngang. Tơdang ta bral ngang, yua ta đor mă sang lĕ lŏn čuah. Kâo mă sang hăng Ơi Adai, Ơi Adai ƀu huĭ pơpŭ gơi lŏn tơnah, ană mơnuih. Kâo Ơi Adai, Ơi Adai huĭ lĕ. Ơi Adai jing lŏn tơnah ană mơnuih. Lĕ kâo kơjăp hrup kơ mă sang lĕ boh pơtâo. Boh pơtâo drơi jăn kâo hrup jing boh pơtâo, ƀu huĭ lŏn tơnah ană mơnuih. Ơi Adai huĭ lĕ. Ơi Adai ƀu huĭ lĕ ôh lŏn tơnah ană mơnuih. Ơi Adai jing tơlơi dưi ta. Tơdang ta hmư̆ lĕ anŭn, lăn anai kâo lĕ huĭ. Ta ĕp lĕ lăn 20. 26. Tơdang anai ơi kơ mă sang anai. Lĕ anŭn, hlơi pô hmư̆ kơ tơlơi kâo pơtô samơ̆ ƀu tui gưt ôh. Ñu anŭn kar hăng mơnuih mlŭk pơdơ̆ng sang ñu ƀơi lŏn čuah. Ƀu ƀĭ. Lĕ hră anai kơ Yêsu lĕ, čang Yêsu lĕ Mi lĕ čang anai. Ngă tui wơ̆t, lĕ anŭn ñu lĕ wơ̆t. Hlơi pô hmư̆ kơ tơlơi kâo pơtô. Tơdah ta hmư̆ lĕ tơlơi ñu pơtô kơ ta. Hmư̆ lĕ Mi ñu pơtô ñu ră kơ ta ră anai lĕ hră anai. Ñu ta ƀu ngă tui Mi dơ̆ng. Mi pơtô kơ ta, ñu ră hlâo ta. Ta ƀu tui gưt ñu dơ̆ng. Nao pơ Mi git gưt tui ƀu ngŏ tui Mi dơ̆ng. Ƀu ta ngŏ lĕ dơ̆ng, nao pơ Mi ƀu ngŏ ñu. Pơ̆ng ta nao dơ̆ng pơ ñu anŭn kar hăng mơnuih mlŭk, ƀing gơñu mlŭk, ƀing gih mlŭk. Nao dơ̆ng lĕ lŏn čuah dơ̆ng. Tơl anŭn ñu lĕ tơl gĕt jan prŏng ia lip rơbuh kơthel. Truh thut. Anŭn rơbuh kơtang lĕ thut lĕ ta ƀuh lĕ. Jua ñu rơbuh kơtang biă mă. Ta ƀuh lĕ ƀi jua ñu rơbuh kơtang anai anai. Jua ñu ƀuh lĕ. Rĭm čar tŏng tang mĕ jua rơbuh ƀi anai anai. Čar lĕ rơbuh ƀi. Huĭ boh hiăp Yuan anŭn anai. Ñu tañ wĕng ñu ta, ơi, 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 đơr kâo. Lĕ kâo klĕ brâo arăng, kâo klĕ brâo arăng, klĕ mơ̆ arăng, lĕ kâo pơdjai mơnuih. Jrai. dêh Mi grŏng yơh. Kâo kĭ sang Ơi Adai, lĕ sang Ơi Adai Yuan, Yuan anai hmâo weh. Anai sang Ơi Adai Yuan yơh sang kâo, kâo ƀu mlâo ƀing gih ôh. Sang Ơi Adai kâo mơ̆ng Mi, kâo phat kơđi pơ Mi, Mi pha pơ kâo sang Ơi Adai. Nao mă tơi yua. Ơ met nong ayŏng adơi wơ̆t đe čơreo kơ hơnong, rai bĕ pơ kâo. Rai tơña kâo pơ anai, kâo sang pơblang kơ ƀing gih, kâo sang ruai ƀing gih, ƀing ngă mục sư pơtô đôč rai pơ anai. Anăm huĭ Yuan ôh. Rĭm plơi, rai pơ kâo, kâo mơ̆ng Mi, kâo phat kơđi brơi ƀing gih hăng Yuan, kâo nao pơ Washington DC. Rai bĕ. Tơdah ƀing gih, kâo jing, kâo ba jơlan tơlơi hơdip, tơdah jing ƀing ngŏ, nao tơlơi djai. Tơlơi djai ƀu djơ̆ kâo ƀu djai, kâo abih bang ană mơnuih ta djai sô sel, yua Ơi Adai hơdip jing, ñu mang Adam, yă Êwa, hăng mơnuih lŏn, khŏm djai mơnuih lŏn. Yua jing ƀing gih djai anai. Hăng tơlơi đaŏ, ƀing gih djai, kâo ƀu djai, kâo nao pơ Mi, kâo djai. Nao pơ wơ̆t lĕ pơ plơi, kâo hơdip lĕ. Yêsu djai. Ră anai Yêsu hơdip lĕ. Kâo nao kâo djai. Nao pơ wơ̆t lĕ pơ plơi, kâo hơdip lĕ, kâo ƀu huĭ či ôh. Kâo hơdip lĕ, nao kâo djai ƀing gih, kâo phat kơđi pơ Mi anai, čar anai ƀu thâo. Yuan kâo lĕ lĕ čar sal kâo lĕ kâo đaŏ Mi ngă pơlô. Kâo ngă pơlô ƀĭ. Kâo klĕ mơ̆, ƀâo mơ̆ ƀĭ kâo nao ñŭ ia tơma pla phui weh. Čang lĕ kĭt kâo mơ̆ tâo ñŭ ia tơma pla phui. Ñu sal soh kâo đôč kâo Yuan sal soh. Wơ̆t Jrai anai sal kâo lĕ kâo klĕ ƀâo mơ̆ pơdjai mơnuih. Nao kâo nao pơ Mi. Kâo nao phat kơđi pơ Mi, Mi ƀuh thâo kâo rĭm čar thâo kâo. Kâo nao phat kơđi ñu lĕ. Phat kơđi ta lĕ djai kâo ƀĭ. Sal soh kâo đôč ñu ia. Ñu thua kâo, anai kâo lĕ kâo plơi. Thua kâo lĕ. Kâo thua Yuan hăng Jrai kơ đơr kâo. Kâo đaŏ Ơi Adai, kâo rơnŭk rơnua, kâo ƀu huĭ či ôh. Tơdah kâo bơni Ơi Adai. Ƀing ta thâo hluh lă anai. Yua lă hră Ơi Adai čih tơnap hluh lă. Ta ƀu thâo ruai. Anai kâo năng ruai, năng kâo ruai ih. Lă rơngiă ih, kơ đĭ wơ̆t lĕ bel lă. Wơ̆t lĕ kâo. Či ƀuh lăng kâo lă hră. Hlơi plư ƀing čơđai, kơ ih ñăk tơ, kâo ƀu djơ̆ kâo ngă mục sư, ƀu djơ̆ kâo ngă pơtô mơ̆ng plơi anai mơ̆, kâo pơ Mi tơña kâo kiăng răng, kâo ƀing djru đơi, kâo nao kâo yua pơdah ƀăng phim kâo đơi Yêsu. Kơ ih ngă pơtô, kơ ih ngă tha sang yang, kơ ih mơ̆ ngă mục sư đơr soh. Nao mă tiă sang lŏn čuah. Ta hluh yơh. Kâo bơni Ơi Adai ră anai ta ƀuh lĕ. Lĕ ta ƀuh lăng, lĕ plư ƀing ta dŏ čơđai. Đaŏ ană Jrai ƀai ta čơđai. Yêsu lĕ ƀing ta đaŏ Ơi Adai dŏ čơđai, yua Yêsu dŏ khăp đôč. Khăp ƀing čơđai. Lĕ plư, ta thâo yang sat plư lĕ. Yuan plư ƀing ană Jrai ƀai ta čơđai. Tơ anŭn Yêsu lĕ čang lĕ Mi ră a. Mi lĕ ƀing ană Jrai ta ƀai ta čơđai. Yuan nao plư, ñu lĕ lăp biă mă. Guĭ, guĭ đŏk ñu riêt, mă riêt, riêt, riêt đŏk ñu. Guĭ nao lăp sung, tơ̆ng lŏng ñu ƀu thâo, thâo ñu djai si. Tơ anŭn Yêsu hơl, čang lĕ lĕ hơl, Mi hơl, ñu djai lĕ Mi. Ăt anai Mi lŏ pap ñu. Pap ta, pap Mi, Mi pap ta, ană Jrai ƀai ta. Ñu đơr, kâo klĕ. Hơnai ñu huĭ Mi. Hơnai ñu huĭ kâo, ƀu djơ̆ huĭ kâo, kâo nao phat kơđi Mi. Kâo nao phat kơđi ƀing ta pơ Mi dih wơ̆t. Ñu huĭ Mi wơ̆t. Ih ƀuh lăng anai, wơ̆t Hà Nội dih, wơ̆t rĭm Sài Gòn anai huĭ Mi. Ƀu djơ̆ huĭ kâo, huĭ Mi. Mi lĕ brơi lĕ kâo. Mi brơi lĕ kâo. Mlŭk Jrai. Hơdơr lĕ, ta khăp, hŏ lă pap, lă kâo, kâo či lĕ pap yơh. Tơdah kâo, hăng kâo ngă khua, dong ta pô, dong mơi pă. Sang čŏk ta pă, sang ia jrao ta pă, ơ, Jrai đơr. Lă kâo ta hmâo, ơi, mơ̆ng prăk kơ dŭm ta lă kâo ta, hơblah anŭn lĕ, yua ta kâo rơman, pơl kâo lĕ yơh. Đúng kâo rơman pơl kâo lĕ, ană Jrai ƀai. Lĕ khua ta, ih ñu kơ ƀah hăm. Dơ̆ng mơ̆ng phŭn, prăk dŭm rĭm. Ƀu anai lĕ đơr ta, dua ta đơr. Lă kâo lĕ, lă kâo kă hră ia lĕ, lĕ dŭm lĕ. Yuan phŭn phŭn lĕ dŭm kă ta, mơ̆ng California, pŭk nao blơi. Kâo răk lĕ či ngŏ. Pap grăk wă, dua ta dih yŭ đơr lĕ dŭm lĕ. Yuan dŭm brơi lă kâo kă hră ia. Dơ̆ng mơ̆ng lă kâo kă mơ̆ng tơm lĕ lă kâo pap mă blah. Ô pap Jrai. Ngă, ngă, ngă khua. Dŭm ƀai. Ƀu dơi kâo dah či ƀu ngŏ kâo. Či tơi anai, tơi yua anai. Či ƀu ngŏ kâo. Kâo tơi anai. Čar Mi tŏ, kâo tŏ Mi thâo kâo. Či čơ anai kâo. Anai kâo lĕ kâo plơi. Kâo mă ai. Tơdah ƀing ta ƀu khăp. Lĕ, hơdơr lĕ tơlơi khăp. Pap ƀơi rai. Anai lĕ gah anai Yuan, Yuan, Yuan či. Gah kâo kơ ai Yuan mơ̆n. Gah Thiệu anai gah Măng Ki Yuan, Yuan soh. Đơr Jrai ta anai pơčut. Dua ñu la sa pơyâo. Či hluh kơ yang sat soh. Mi čang pơkra ană Jrai ƀai ta čang dưi tơlơi rơngai čang brŏng rơgơi, kông git dơ̆ng huĭ Yuan dơ̆ng dŏ taih čăm. Anai dơ̆ng dŏ thâo huĭ dơ̆ng taih, taih Yuan. Yuan pơčŭt brơi ta weh. Ană đăp Yuan, Yuan taih ta. Bur ană lĕ Yuan. Bur anai pơkâo anai hăng Mi. Bur kơ ƀing ta hmâo tơlơi hơdip. Ta dưi hmâo tơlơi rơngai. Anăm huĭ Yuan. Rĭm plơi rơngai čơreo wơ̆t mơ̆ng kơho Bơnong. Rai pơ mơ̆ng Mi. Rai pơ kâo. Ƀing ngă mơčhơ pơtô. Rai pơ anai. Tơdah Yuan mă jih. Jih pơtăng đĭ jih ƀuh lăng kâo. Kâo săng dơ̆ng kơnuk kơna Yuan, anăm ƀu huĭ Yuan ôh. Sal soh ôh đôč kâo lĕ tơlơi dao mơ̆ lĕ pơdjai Yuan, pơdjai Mi. Kâo pơdjai Mi, Mi pơdjai Yuan, Mi. Đơ, Yuan đơ. Kâo nŏng phao kâo mơ̆ kâo lĕ bĕ. Ƀing gih. Phao kâo đơ lên. Mơ̆ng kâo lĕ Mi anai đơ lên. Či ƀuh lăng kâo dŏ hơ̆t pơ ai Mi. Taih biă mă khŏm kâo nao. Kâo nao hơjăk lă. Pơ anai taih ăt nao pơ Mi. Lĕ sa nao. Kâo nao mluk gu. Kâo ba lĕ ƀing gih. Či thâo kâo. Kâo ba lĕ ƀing gih nao pơ Mi. Ră anai kâo laĭ kơ kâo. Jih mơ̆ng kâo mơ̆. Lĕ kâo laĭ kơ ta ƀing ta dŏ čang rơmang. Hră Ơi Adai čih. Kâo adoh tơ̆ng kâo tơ̆ng lui. Či mĕ weh. Kâo iâu lĕ. Hơget kâo iâu anŭn. Kâo iâu phao đơ lên lĕ adoh. Kâo adoh. 69. Yêsu Krist či trŭn dơ̆ng biă mă, hrơi anŭn ling jang hiam djŏp čar. Iâu ƀing djru đĭ tŭ dram ñu mơni, hăng kơkuh ñu ƀơi hăng prŏng. Haleluya, Yêsu Krist trŭn dơ̆ng ngă pơtao. Ta mĭ anŭn, Yêsu Krist čang trŭn dơ̆ng ngă pơtao, pơ lŏn tơnah pơ Việt Nam ta anai, Mi čang rai dơ̆ng ngă pơtao, ngă khua. Ơ, Jrai lơ gum ƀai, pơdơi tơdah či ngă kâo. Tơi yơh, anăm yua ƀlŏr pơčŭt kâo dơ̆ng tah. Anăm yua pơčŭt ƀlŏr dơ̆ng tah. Či tơi anŭn ăt tơpŏng. Ăt tơpŏng ră kâo mơ̆n. Či tơi lă kơyâo, lă ali, ăt ali ră kâo mơ̆n. Pơčŭt lă. Pơčŭt rĭm čar kâo mơ̆n kâo hŏng kâo. Kâo thâo ƀing ƀing. Pran jua kâo hơđơ̆ng, ƀing hmâo pô pơgơi kơ lŏn tơnah ană mơnuih. Kâo kơnơ̆ng kâo đaŏ Ơi Adai. Ƀing ƀing rŭng răng, kâo klĕ hiư̆m, kâo djai mơnuih hiư̆m kâo huĭ. Kâo sang bơni kơ Ơi Adai ƀing ta thâo hluh ră anai. Kâo čang kơ ƀing ta ră anai, mơ̆ng anai ngŏ lĕ hơbĭt, nik lĕ. Či thâo yang sat, či thâo Yuan ñu čang ta pơkah tha pô wa kâo iâu yang sat Satan. Ôh, pô Mi, pô Việt Nam. Či hluh kâo. Ñu čang ta keh ôh kah tha pô wa, wơ̆t rơdê čơreo, pơtaih pơčăm nơ̆ rai kơ juă ta. Ñu ƀu brơi ta hmâo sang Ơi Adai. Dŏ pơčŭt lĕ gah anai Yuan, gah anai Yuan, Jrai. Nik pơkoh pơtaih. Ta ƀu thâo lĕ tơnao, djai arăng khan, ƀu či thâo arăng khan. Tŭng gah ta lĕ anŭn. Jŏng koh pơtaih anai lĕ. Koh lĕ pơtaih tŭng dang. Mơkâo, mơkoh, mơkâo, mơkoh anai ră pơtao. Či ƀuh lăng. Mơkâo dŏ mơbiă, dŏ mơbiă, ƀlŏr. Jrai ta hrup tŭng gah ta lĕ. Ta ƀu koh lĕ ta koh pơtaih, jŏng koh. Biă ƀuh ơi, biă ƀuh ơi, jŏng koh pơtaih. Lĕ tơ̆ng dŏ mơbiă, dŏ biă. Tơl đĭ nao pơ sang ñu dŏ mơbiă, dŏ mơbiă. Samơ̆ pơtao mă kơ kŏ tăng. Pĕh thơi ñu ôh mơmơ̆ mơ̆. Ñu lĕ biă, ñu pơtao dŏ mơbiă, ñu lĕ pơtao hơon, pơtao hơon. Pơtao hơon ñu pĕh kŏ mpông mơmơ̆ anŭn. Nao ngă Jrai ta. Nê hơon ñu dŏ ƀlŏr, ƀlŏr yơh. Či ƀlŏr yơh, nao. Tơdơi kâo či tơlang, kâo khăp kơ ƀing gih. Kâo djru ƀing gih hơbĭt pran jua. Sal soh kâo đôč kâo lui lĕ Yuan mơ̆ hơl kâo wă, lĕ kâo klĕ dŏp, lĕ kâo djai mơnuih. Sal kâo. Jrai tŭ tơ sal kâo tŭ mơ̆n, črâo lĕ kâo anai lĕ dua mơi kâo. Tao arăng djai, hlak kâo ƀu hmâo ôh. Hlak kâo ta hmâo, wơ̆t lĕ kơ lĕ blah tŭm, yua kâo rơman pơl, lih mă pơl hơget anai anai. Ơi khua ta ih ñuôl ih ƀu hŏng kơ. Anai tŏ lĕ khua, khua ih tŏ kĭt, ƀu huĭ yơh. Ƀu huĭ hă? Ñu kơ mă čel dih, ñu anŭn ñu. Kâo ba kơ tơ̆ng duen kâo, kâo mơi. Kâo ih huĭ yơh kâo ƀu thâo ƀing gih, kơ ih mơi dŏ mơ̆ng Việt Nam, či đaŏ. Ta đaŏ ta hluh yơh ta thâo, ih huĭ lĕ tơnăng pơčrâo yơh. Tơdah, tơdah ih đaŏ lĕ tơnăng črâo ih nuk. Klang čăm mă nuk. Ƀu huĭ yơh ană mơnuih ta. Pap yơh lĕ, dua ta wă. Či thâo ơi khua ta kơ pơdjai. Kơnơ̆ng djuai ană mơ̆, ană neh kơ pơdjai, pơdjai kơ pô. pap grăp. Nao dŏ črâo lĕ hmâo khua. Ta lăng wă, ta nao pơ plơi wă, ta nao pơ Mi wă, ƀu hmâo dong, ƀu hmâo tơhan. Arăng đôč, đôč hmâo, hmâo lŏn ngă lŏn čar thâo krăn yơh. Či anăm mơi, lu ôh. Hmâo lŏn čar či ĕp lăng nao pơ Mi, dŏ pơ Mi. Pă sang čŏk ta kơ, sang ia jrao, rĭm čar hmâo sang ia jrao, rĭm čar hmâo sang čŏk, rĭm čar hmâo cộng đồng. Nê ta nao pơ Mi kơ ƀing či soi cộng đồng Mi tăng tŏ jum ta weh. Nao weh, hĭ soh thoi dŏ, ai ƀu ñu kơ kiăng kơ ñu pơtih. Ƀing jing đaŏ. Lĕ ngă lŏn čar. Kiăng anŭn nao, lĕ ngă lŏn čar, anŭn nao ngă lŏn čar. Dŏng mơ̆ng ih mơ̆ anai. Pap grăp nao rai tơdruă ta, kơ anai ơi rai. Ƀing ta thâo krăn. Kâo hơ̆k ƀu sŭk yơh, pran jua kâo hơ̆k hăk mơ̆n lah. Pap mơ̆ng ih, kâo gleh tơnap, tơnap. Či ƀu thâo. Kâo thâo tơnap ta pơsăn kơjăn kâo, či thâo pơsăn kơjăn kâo. Kâo ană mơnuih lah, kâo ƀu mĭt djai yơh. Ƀing tih anai. Ƀu mă či či mơ̆ng Mi. Mă ñu, ñu ih hmâo khĭn. Ñu lĕ khĭn, kâo kĭ sang Ơi Adai kâo khĭn. Kâo khĭn yơh, či pơtŭk, răng kâo jing ană, jing ană muai, ană muai răng pơtŭk lĕ ñu khĭn, khĭn pơtaih anai. Răng pơtŭk, răng pơtaih lah. Ao khĭn lah lĕ khĭn. Khĭn ngă kơ. Kâo hơ̆k lah kâo lĕ kâo khĭn lah. Kâo ƀu huĭ yơh djai. Yua kâo thâo, kâo ƀuh, kâo rơđah, kâo pơngač. Tơdah kâo ƀu thâo, tơdah kâo ƀu ƀuh, kâo huĭ lah, tơlơi djai. Kâo thâo mơ̆ng Ơi Adai. Kâo ƀuh, kâo rơđah yua ƀing gih lĕ kâo mluk. Đúng lah hră Ơi Adai ñu čih lĕ. Hră Ơi Adai ñu laĭ hlâo. Yua anŭn mluk, kâo mluk mơ̆n, čang pơmlâo ƀing gih rơgơi. Ƀing rơgơi, ƀing gih rơgơi či mluk. Ƀu ƀu anai, kâo rơgơi, lah ƀing ta anai rơgơi soh ñăm sư wơ̆t mơ̆ng plơi, mơ̆ng kroh mơ̆ng Mi. Rơgơi ƀing anai, mluk, jing ñu kâo mluk, jing čang nong kâo ƀơi anăp Ơi Adai. Kâo song phat kơđi kơ ƀing gih. Gih anai mluk ƀing anai, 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 mă sang ñu, ăp lĕ rơgơi, mă sang lah, pơtâo yua kơjăp yua Ơi Adai huĭ lĕ. Anai jing ƀlŏr, jing mă lĕ lŏn čuah. Ngĭn kơ rai pah pañ brơi blung bra anai ƀu hmâo hă. Pơbuh pañ ƀiă, pơbuh lač hă, pơbuh krăp. Rĭm sang anai sang jua anai pơbuh tang lah. Či ƀuh lĕ jua anai yơh ngă lŏn čar ñu. Giăm ƀơi, giăm ƀơi. Giăm ƀiă pơbuh anai phara jua. Jĕ đĕ lah. Tơlơi laĭ anŭn. Tơlơi laĭ, tơlơi laĭ. Luč tơnăng jâo. Yê anai anai. Yê gơmơi yŭ, gơmơi tui tui đĕ, đĕ blah kơsŏng ñu pô ñu. Ră wai jing mơ̆ng kê. Đĕ lăng laĭ, đĕ lăng laĭ ƀing anai. Tui ñu, ñu iâu, mă tui ti, ană mơi, ti, ti, anai, ti, ñu, ñu, kâo, kâo, đĕ, đĕ lăng laĭ, đĕ lăng laĭ, lăng kroh pô Kampuchia. Ƀu ƀu lăng kroh pô Mi. Čang lĕ ƀing anai. Ƀing ta hluh mơ̆ bơni Ơi Adai, ha sa wơ̆t anai wơ̆t. Kâo tăng đĭ đĭ ƀing gơ̆ ih. Kâo ƀu hiăp tơ̆ng ta. Kâo Việt Nam tơ̆ng ta, ta ha. Kâo ră jih. Brơi ƀing ayŏng adơi wơ̆t ană plơi pla rĭm plơi mơ̆ng Dak Lak, Rơđê, Čơreo, hŏ. Ƀing ngă mục sư đôč, rai dŏ kâo rai tơña kâo pơ anai. Kâo plơi Mơnông. Xã Bê Tư, Ia Ka, xã Bê Tư. Plơi Mơnông. Tơña arăng, anăn kâo ƀing gih thâo wơ̆t. Mơ̆ng plơi wơ̆t abih bang pơ Mi thâo kâo. Kâo bơni Ơi Adai dŏ anŭn kâo klă čŏm. Anăn kâo Hăm Sar. Dŏ anŭn kâo bơni kơ ih. Ña yơh. Kâo bơni Ơi Adai dŏ anŭn kâo klă čŏm. Kơ čŏm.